Kwari ukunkura mu matora, kwari ukunkura ku rubuga rwa politiki. Uyu munsi ariko uri umusenere, ntawakwirukanye. Uba ndi umusenere gute? Uburenganzira bwanje nk'umusenere burubahirijwe. Senere, umushikiranganje w'intwaro yo hagati yarahagaritse ibikorwa vyayo kuva muri 2023. Uyu munsi rero umuntu ahubwo agenda mubaze ruriya ruhande ruvuga ngo rutwara senere, ko ibikorwa vyari vyarahagaritswe, bakoze ikoraniro kaminuza gute kandi ibikorwa vy'umugambwe vyari vyarahagaritswe, bitarigera birekurirwa gukorwa? Umushingamateka Agathon Rwasa, ndabaramukije. Mwaramutse. Amahoro cane. Amahoro. Twashaka ubanze wibutse ubu Agathon Rwasa uwo ari we. Agathon Rwasa n'Umurundi. Navutse mu 1964, avukiye mu ntara ya kera ya Ngozi, muri komine Kiremba. Uyu munsi iyo komine yitwa uko nyene, mugabo intara yarahindutse, ni Butanyerera. Ariho nahavuye mu 88 kubera ibyago vya Ntegamarangara, mpungira muri Tanzania. Nabaye ahantu bita Ikigwa. Naragiye mu muhari wari uhari icyo gihe, Palipehutu, wari ufise ishami rya gisirikare ryitwa FNL. Havuye rero ngaruka mu Burundi nje ku rugamba. Ubuzima rero bwo ku rugamba novuga nti nabubayemwo igihe kirekire, kuva mu 91. Ibiganiro biheze, bamwe bashimye kuja mu buzima busanzwe, nabaye muri abo. Abandi baraja mu gisirikare, abandi mu gipolisi. Nyuma yaho rero uwo muhari, kugira ngo ushobore kuja mu buzima bw'igihugu wisunze amategeko y'u Burundi, cane cane ibwirizwa shingiro n'ibwirizwa rigenga imigambwe, havuye witwa FNL. Rero umugambwe FNL wagiye kwemererwa gukorera ku mugaragaro mu gihe Uburundi bwari bumaze gusa n'ugutera intambwe mu bintu byo gucanishamwo abanywanyi b'imigambwe. Murazi yuko Frodebu yaratanguye iracikamwo, irava ko igice, iragenda yitwa PAJUDE. Mu nyuma CNDD-FDD imaze kushikira ubutegetsi, nayo irasubira Frodebu irayikura, yimanyura, havamwo iciswe Frodebu nyakuri. Inyuma ya Frodebu nyakuri rero FNL niyo yaciye ikurikira. FNL rero imaze gucibwamwo ibice, twaragiye mu matora ya 2010, amatora yaranzwemo n'ubusuma budasanzwe. Hanyuma icyo gihe turavuga tuti Icyo gihe aya mwaba matora mwatse ikihe kibanza? Twagiye mu matora yo mu makomine gusa, mugabo ntitwashimishijwe n'ingene vyagenze. Ubusuma bwaragaragaye budasanzwe, mugabo abategetsi nyine baba babuteguye ntibigera bemera ko ivyo bintu biba, ariko ivyo ntavyo bemeye. Jewe icyo gihe mpakwa no kugandagurwa. Imana mugabo yaraciye akanzo, camara imyaka 3 nyegeye. Aho hari mu 2010? 2010. Wa mugambwe FNL babawuhaye abandi. Muri 2014 turagerageza kuraba yuko twokwiyunga, ariko umugambwe uri ku butegetsi uri intambamyi, wabaye intambamyi. Amatora ariko aregereza, ariko hagati aho Iprona nayo bari bayimanyaguye. Duca rero tuja hamwe n'Abaporona n'abandi, Frodebu nyakuri, Perezida Ndayizeye, hariho n'abandi b'iyindi migambwe, dushinga ikintu twa twise RANAC, yari ihuriro ry'imigambwe n'abandi banyepolitiki, kugira ngo tugende mu matora tubona yuko dufise ingufu zihagije. Ntivyari ibintu wovuga ngo ni ibintu kumbure vy'umwanya muremure, kuko n'abantu twari tugiye hamwe ku ntumbero imwe y'amatora. Ivyo navyo amatora aheze mushobora kubisambura canke mukabibandanya. Ivyo urumva sini novuga nti kumbure CNDD nta ruhara runini yarabigizemo, mugabo naho nyene ntawubizi. Kuko burya n'abantu batinya ihiganwa kuva kera. Bimaze kumera uko, rero turasubira turiyumvira ingene twobigenza n'Abaporona, tugira icitwa Amizero y'Abarundi. Amizero y'Abarundi, hageze amatora, murazi yuko habaye ibintu vy'imyiyerekano, biraba urudubi, umuntu akamenya none ibi bintu biherera hehe? Umuntu ukiyumvira ingene uhova uja kwiyamamaza, ubona yuko ibintu ushobora kudataha n'iki. Abateka tuba turindiriye turabe ko ibi bintu vyotunganuka. Hamwe n'ivyo, kuko Abarundi bobo bari bazi ibyo bakeneye n'abo bakeneye, nticyabujije yuko baduha amajwi, turaronka abashinga amateka barenga 30. Kandi mutiyandikishije muri ayo matora? Twari twiyandikishije. Ariko ntimwagiye? Ariko ntitwagiye muri campagne. Ntimwagiye, bivanye n'ivyo bihe kwimenyekanisha. Twabona yuko bitoroshe. Turose abashinga amateka barenga 30, turagenda mu nama Ariko ngaho nshingamateka. nyene abantu bavuga yuko atari abashinga amateka mwarose, ahubwo ari abo mwahawe kugira ngo mushobore guherekeza intwaro. Oya, ivyo ni abantu bivugira. Bavuga ati nabo twahawe kubera kumbura igitigiri carengabo, mugabo intwaro kumbura ikabona ati reka tugeze ngaha, ko tubahaye ijwi rininiya hariya bohava batugora, bohava batunaniza. Babivuze gutyo aho novyumva, mugabo abo bantu bahawe amajwi n'Abarundi n'Abarundikazi, kuko ababatoye bariho, umuntu yobabaza bovyivugira ukuntu vyagenze. Tumaze rero kuja mu nama nshingamateka, ahaniniya twebwe twagomba guhagararira iteka ry'Umurundi uwo ari we wese, kuko twarabona yuko hari intumbero yuko Uburundi bugomba kugirwa nk'icibare c'umugambwe uri ku butegetsi. Ntirwari urugamba rworoshe, kuko murazi yuko inyuma yaho bahavuye bahindura ibwirizwa shingiro. Ariko tukiri ngaho, gute muvuga yuko mu 2010 babivye ntimuronke na kimwe, ariko mu 2015, ari naho mbere ibintu byari bimeze nabi cyane, hoho navuga ntiberekana ubusuma rwose? Imigambi si ukuvuga ko abantu batari bayizi. Nta mutumba n'umwe wo mu Burundi twari dufisemwo abanywanyi, kandi hose hariho n'indongozi. Twari dufise ukuntu rero tuvugana nabo, tukababwira imigabo n'imigambi yacu. Byari ibintu rero batahura. Abo nibo baduhaye ayo majwi, kandi murabizi yuko CNDD-FDD no muri 2005 yitwa ko yari ikunzwe n'Abarundi cyane, nta majwi 70% yashikanye. Burya ni naho hanavuye ingorane n'uwaratwara CENI kiriya gihe, Paul Ngarambe, kuko baramubwiye amajwi atangaza arabagira. Icyo gihe rero muri 2015, urumva bimaze kugenda gutyo, ndarijya tutari twanagiye kwiyamamaza, batugeneye abo bishakiye, mugabo bari munsi y'abo twari twarose. Mubiravye mwari mwarose nk'abangahe? Twari twarose benshi cyane, twari kurenza n'inusu y'abashingamateka. Mugabo ivyo ntaco, twe tugereranije n'ivyari vyabaye 2010, twaravuga tuti reka ahubwo dukoreshe uyu mwanya kugira turabe yuko ata bantu bosubira kwicwa bacu b'inzirakarengane nk'uko vyabaye 2010 mu vyo bise safisha. Ariko kandi twavuga tuti murabona yuko Abarundi ivyaraye bibaye, Abarundi bahunze, Abarundi bagiye gusubira kugorwa mu gahinga, turabe yuko hoba ukuntu basi ibiganiro vyoba kugira turabe yuko ibi bintu biguma bituma twama turi mu njyane, turabe yuko vyo bigahagarara. Kugira mana kibi, ivyo biganiro ukuntu vyatunganijwe, vyaba ivyo batunganije ngaha hagati mu gihugu, vyaba ivyo batunganije mu karere birongowe na Mukapa, intumbero ni kwari kugira ngo vy'ukuri dushike aho Uburundi butekana. Aha niho novuga nti kandi Abarundi turakwiye gukanura. Aha n'aba CNDD-FDD barakwiye gukanura. Burya barashobora kwibaza yuko ababashigikira mu mafuti bakorera Abarundi yuko ari abakunzi n'abagenzi babo, mugabo si byo na buhoro buhoro. Sinibaza ko umuntu aguhanura kuguma ukora ibintu bituma iwawe mu rugo haguma hari uruhagarara kugira ngo wewe abe aratera imbere kandi nawe akununuze, sinibaza ko aba ari inshuti yawe rwose. Ariko naho muvuga gutyo, ego ntimwari bwashike ibi vya vuba, ariko naho muvuga gutyo hari n'abandi bavuga bati ikibazo kiri mu burongozi, yaba Palipehutu, yaba FNL, yaba CNL, ikibazo gihagaze kuko Agathon Rwasa adashaka gutwarwa na rimwe, ashaka kwamatwara. Ibyo si byo. Jewe untwaye ukantwara neza, nta ngorane, mugabo ukantwara ushaka kuncurika uncuranura, aho ni ikibazo. Aho navuze mu mugambwe, navuze mu mugambwe iwanyu, sinavuze mu gihugu. Mu mugambwe ko abo babivuga bari iyo hanze. None umu FDD ariko arabivuga, twabanye ryari muri uwo mugambwe ku buryo avuga ngo kura kuriya? Eh? Aba CNDD bahora muri Palipehutu. Oya, reka dufate ibiriho uno munsi. Yego. 2010 umugambwe bimaze kuba uko vyabaye, hariho abari ngaha i Bujumbura bidegemvya ko babona ko ari uko noba ameze. Kuki batashinze umugambwe ko icyo gihe byari bishoboka? Kuki barindiriye yuko inyuma ya 18 ibyo shingiro bimaze gufata umurongo vyafashe, bikagaragara yuko urubuga rwugaye kabisa kabisa? Jewe nakoze uko nshoboye. Rwugaye ushatse kuvuga iki? Ibwirizwa shingiro ukuntu ryubatswe rya 2018 ryarazibiye abantu bitwa yuko arabigenga. Ku karorero, ryarabatse uburenganzira. Ugiye kuraba n'ibwirizwa rigenga amatora, ryaratse uburenganzira abantu bitoza nk'abigenga, ko bishiraho ibintu vy'amananiza. Ugaca ubona rero yuko abanyepolitike b'i Burundi ngira ngo twarozwe. Ntushobora kuba uvuga uti abantu nimuje mwihiganwa, wewe ukarekurirwa ibi, ubundi ntibabimurekurire, kandi higanwa ari rimwe. Ibyo ni nk'ibiki? No guha akarorero, ibwirizwa shingiro bavuga bati kugira ngo uronke intebe y'umushingamateka witoje nk'uwigenga, ni ngombwa ukwize amajwi 40% y'amajwi yose yo mu karere witojemo. Urumva, mugabo umugambwe canke urunani rw'imigambwe barusaba kuronka amajwi 2% mu gihugu cose kugira ruronke intebe mu nama nshingamateka. Aho nimva yuko ari akarenganyo kandi ko ari umwana w'ikinono. Ariko iryo bwirizwa shingiro ni ibwirizwa ryatowe n'abanyagihugu. Ryatowe n'abanyagihugu ko bahenzwe, kandi naryo nyene ntibanatowe, ntibanaritoye. Burya oya yaratsinze, mugabo batangaje ibyo bashaka yuko ego ariyo yatsinze, nk'uko n'amatora yandi baratsindwa, ibintu bakabicurika, makeyi barose ya CNDD-FDD bakayitirira abo bahiganwe, menshi y'abo bahiganwe akaba ariyo biha. Tugarutse ku kibazo nariko ndakubaza, yuko bavuga bati ikibazo intambamyi ni Rwasa Agathon mu mugambwe, kuko aya mashaka kuba ariwe atwara. Yaba ari jewe ndi ntambamyi, iyo migambwe tuba tubona itera imbere? None ko bagenda bahawe vyose n'uburyo, uwo mugambwe uri ku butegetsi n'ubutegetsi bakabafasha. Ariko ivyo nta vyemezo bifitiye. Ivyemeza? None bariya ba KNC bava mu Bubirigi bagacumbikirwa muri hôtel Source du Nil, full board, bigwa barya maraha, aba bagiye kubaraba babazimana nk'abami, ntitwobijako cane. Duga kwijambo. Nariko ndakubwira nti yaba ari Rwasa, iyo migambwe bamaze kugenda bakiyonkora bashigikiwe n'ubutegetsi, tuba tubona yuko itera intambwe. None ko atawura ariko arayigwanya, ko Rwasa nkaba ndiko ndayigwanya, ku kintu ndaheza ngo itere intambwe, noneho biheze bigaragare yuko ari jewe nari nabujije iryo terambere ry'uwo mugambwe. None kubera iki usigura gutyo umugambwe CNL na FNL, kuko byagiye bihindura amazina, ariho hamaze kwicamwo ibice inshuro nyinshi gusumba iyindi migambwe wadondaguye, yaba Frodebu, yaba Iprona? Ni kubera iki? Birumvikana, birasanzwe. None wotera igiti kitagira ivyamwa? Amabuye batera igiti gifise ivyamwa. Niwo mugambwe ufise abanywanyi vy'ukuri kandi igihugu cose. Aho rero uca wumva yuko ikibazo si Rwasa, oya. Ikibazo ni intwaro idashaka yuko Abarundi twishira tukizana. Uje rero ufise igihagararo, barakwiruka ko ni ngombwa. Tubandanije mu nyuma kandi, murabona mwariko muravuga ko byagiye biraduga, bigenda biratera ikibazo. Byaheze ari uko bamwe mu bashinga amateka banyu ubwanyu babiyamirije, bashaka kubakura. Ibyo byo byagenze gute? Kumbure ndakubwira ikintu ati abantu ntari bwakibwire. Yego. Jewe hariho umuntu w'umutegetsi mu 2021 mu ntango yambwiye ati: "Mbe wewe, burya muri abo bashinga amateka abo muri kumwe bibaza ko ari bangahe?" Ndambwira: "Je ndababona twese turi kumwe." Ati: "Wewe uzotangara," ati, "hazoshika muri 2023 usigaye uri wenyene." Nkaraba ibikorwa ku rubuga, nkabona yuko turakora inama, ibyo dupfunditse gukora ugasanga bigumye hahandi nyene twabipfundikiye. Haragera igihe ndavuga nti ndakeneye kwigira ku rubuga kugira ngo menye vy'ukuri ingorane ahiri, kubera bari bazi ibyo bakora. Baciye bavuga ngo vyokurusha, ngo reka ngo twigabure, ngo bamwe bagende uku, hama tugire gute. Abo bantu bavuga yuko mu mugambwe vyacika, nta ngorane nimwe yabaye. Nabo nyene urwo ruhande, ko bari bamaze kwigira uruhande ukwago, baraterera ivyiyumviro, biraja mu bindi. Ibyahinduwe mu mategeko y'umugambwe, mu mategeko ari ubwo, turabijana kwa noteri, turabijana mu bushikiranganji nk'uko ibwirizwa rigenga imigambwe rivyemera. Itariki 30 z'ukwezi kwa kane, twisunze ibyavuye mu ikoraniro kaminuza, turashyiraho inzego shasha. Ikoraniro kaminuza riravyemeza. Abo bantu niho bari bari, ntawavuze ati ivyo jewe ntavyo nemeye. Bukeye gatatu tuza tubona ikintu kiriko kirasirikira mu ma réseaux sociaux ku ivyo bintu, ngo baravyiyamirije. Umushikiranganji aca aheraho arahonyanga amabwirizwa yose ari mu Burundi, arahagarika ibikorwa vy'umugambwe, arafuta ingingo zashinzwe n'amakoraniro kaminuza, mu gihe ivyo ibwirizwa rigenga imigambwe rivuga neza yuko ku bijanye n'ingingo zifatwa n'imigambwe, mu gihe zinyuranije n'ibwirizwa rigenga imigambwe canke zishobora guhungabanya umutekano w'igihugu, umushikiranganji w'intwaro yo hagati aritwarira izo ngingo mu gisata gica imanza za leta muri sentare ntahinyuzwa canke procureur général de la République canke uwundi uwo ari we wese. Ingingo yo gufuta izo ngingo ziba zafashwe n'imigambwe canke amakoraniro y'imigambwe ni sentare ntahinyuzwa mu gisata cayo gica imanza za leta, niyo yonyine ifise ububasha bwo guhagarika ingingo nka mwene izo. Yavuze ngo abona ngo yuko ngo bishobora gushika ngo abantu bagashamirana. Wewe urahana ikosa ritabaye. Kwari ukunkura mu matora, kwari ukunkura ku rubuga rwa politiki. Uriko uravuga ko kwari ukukura mu rubuga rwa politiki. None uyu munsi ariko uri umu CNL, ntawakwirukanye. Eh? Nta kwirukanye guma uri umu CNL n'uyu munsi. Uba ndi umu CNL gute? Uyu munsi. Uburenganzira bwanje nk'umu CNL burubahirijwe. Nico ndiko ndabaza, uyu munsi umunywanyi wa CNL. Iyi. Iyihe? CNL yari yemewe n'amategeko. CNL, umushikiranganje w'intwaro yo hagati yarahagaritse ibikorwa vyayo kuva muri 2023. Iyo ngingo amaze kuyifata, naramwandikiye amezi 6 aheze, kuko amategeko avuga yuko iyo ufashe ingingo yo guhagarika vy'agateganyo, suspension, uratomora ikiringo bizomara. Nta kiringo yashizeko, ariko amategeko aravuga yuko ikiringo cyo guhagarika vy'agateganyo ibikorwa runaka vy'abantu ntibirenza amezi 6. Iyo ni administration. Amezi 6 aheze, narandikiye uwo mushikiranganje nti: "Rero ivyo amategeko ategekanya, amezi 6 araheze, twe turasubiye ku bikorwa." Aba ngo ingingo nafashe irabandanya, sinivuguruje, sinigeze ndayihagarika. Uyu munsi rero umuntu ahubwo agenda mubaze ruriya ruhande ruvuga ngo rutwara CNL, ko ibikorwa byari byarahagaritswe, bakoze ikoraniro kaminuza gute kandi ibikorwa by'umugambwe byari byarahagaritswe, bitarigera birekurirwa gukorwa? Niyo bituma nokubaza: none iyo CNL wowe uvuga yoba ari CNL? None ubu Agathon Rwasa ni uwigenga cyangwa afite umugambwe arimo? Agathon Rwasa, ndi Umurundi, nabivuze. Umurundi wese ararekuriwe kugira politiki. Ushobora kuyikora uri mu mugambwe, ushobora kuyikora utari mu mugambwe. Kandi ibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi, mu ngingo yayo ya 19, nimba ntihenze, baravuga yuko amasezerano mpuzamakungu, cyane cyane mu vyerekeye uburenganzira bw'abantu, nta muntu n'umwe akwiriye gukumirwa. Ntushobora rero gufata rero ngo uriko urarondera gusa yuko igihugu kiba mu mugambwe umwe, utanaravye yuko no muri uwo mugambwe umwe bamwe n'abandi ubwo burenganzira bwabo bagira gute, babufise. Ibintu vyabaye mu matora aherutse na kamaramaza na Aho kamaramaza. Turahagera, aho turahagera, ariko tubanze aho tubanze hari ikibazo, nta hari inyishu ntarose neza. Agathon Rwasa aracari muri CNL canke ntakirimo? Agathon Rwasa nije nashinze umugambwe CNL. Umenye yuko ikintu cyitwa système ntikigeze kibishima na buhoro buhoro, ntikigeze kibishima. Ariko uracawurimwo? Je nakubwiye ko nawushinze, hama kubera ivyakozwe vy'amanyanga twaritwaye sentare, nishobora gutanga inyishu. Gutanga inyishu yuko turi aba CNL canke tutari bo. Mugabo umugambwe CNL nije nawushinze. Ni hamwe uvura amaso umuntu akayagukanurira. Birababaje, abantu nagize abashikiranganji, abantu nagize abashingamateka, kugaruka bakanyoza umwavu, ariko ntaco. Ubwo ntibashobora kubyumva nabi, uvuze ko ari wabibagize, kandi nkeka ico gikorwa mwaragisangiye. Twaragisangiye? Twagisangiye gute? Mu gushinga umugambwe. None wenda ndakubwiye nti ingo tuje hamwe, narose accord de principe yuko umugambwe uza kwemererwa. Wewe navuga nti ingo turabe ingene dutunganye iki na kiriya, uca uvuga yuko vy'ukuri uruhara rwawe ari uruhe, ko rungana n'urw'iwanje? Habura iki ngo izo nguvu zose musubire muzegeranye, mube mu kintu kimwe? Ikibura Biracyashoboka? Gushoboka ngira ngo vyoshoboka, mugabo biragoye. None jewe ko kuja gupfukamira uwundi mugabo ndabishima, jewe namabwira abantu. Kuvugana no gupfukama biratandukanye. Kuvugana none abantu ntibama bariko baravugana mu mabarabara? None ico mfitiye uburenganzira, kuki wewe utwara ushaka ko mbanza kuza kuboboteza ndagupfukamira kugira ngo kibe, kandi ari uburenganzira bwanje? Kuki ushaka yuko manza kuba umu CNDD-FDD? Canke nemera kugendera ku mabwire ya CNDD-FDD kugira ngo ndonke amahoro mu gihugu canyibarutse? Ivyo wewe wumva wobifata gute? Hari mwumvise uraha avuga ngo yarambwiye ngo ntebeye kuvuga ngo umunywanyi, ngo basi ngo mbe inshuti yabo. Gute ko imigambwe ibaho kugira ngo ihiganwe? Ariko navuga None inshuti abo zirahiganwa. bahoze muri Abo urumva bakwezwe n'akamanyu k'umutsima. None ko bashize imbere inyungu z'iwabo aho gushira imbere inyungu twese tuvuga ati duharanire turi hamwe, wumva noneho duhurira nihe? Erega niho hari ikibazo. Aho guhurira, aho guhuriza niho hagoye. Jewe mvuga nti ndababazwa n'akarengane, jewe mvuga nti ndababazwa n'ikumira, jewe mvuga nti ndababazwa nuko umwe n'uwundi usanga ariko aracugwa bufuni na buhoro. Jewe mvuga nti Abarundi tubwirizwa kungana imbere y'amategeko kandi tukaronka twese uburenganzira co kimwe. Ivyo umuntu akwiriye akabironka, ivyo udakwiye navyo urumva ntubikwiriye nyene. Mugabo jewe uca unyemeza ko tujana mu nzira mvuga ngo tuje gushigikira ivyo mbona ko jewe ntoshigikira, aho nimba ari ivyo tuzobipfa na benshi, kuko aho vraiment je sinzohinduka. Leta uko yubakwa yabwirizwa kwibonwamo na bose. Iyo rero leta mu kuyubaka uyubatse wipfutse igitambara mu maso c'umugambwe, iyo leta kugira ngo izokorere igihugu biragoye, kuko umuntu wese azokumva ko ari umugambwe wamushizeho, atari igihugu camushizeho. Iyo inzego ziriko zirubakwa kugira ngo zibe iz'umugambwe, uzosanga ari izo nzego zahindutse ibisata by'umugambwe aho kuba inzego z'igihugu. Ibyo byose ni ibintu heza bigatera ingorane mu impera n'imperuka. Rero Abarundi yaba ari abantu nocira agace canke nokibura bakavyemera, turakwiye guhindura ingendo, turakwiye guhindura ingendo, yaba abatwara, yaba abatwarwa, kuko Burundi twavutse tubusangaho, tuzosezera isi tubusigeho. Mugabo dusize irage ryiza vyoba vyiza gusumba aho kuba abantu bazotuvuga nabi ko ataco twabamariye, ko ataco twabafashije, ko twikunze gusumba gukunda igihugu, hamwe n'ibyo. Rwasagato umwaka uzazitoza? Umwaka uza kwitoza n'uburenganzira, nabivuze, ku muntu wese akwije imyaka isabwa n'amategeko kandi akaba afise n'amagara abimushoboza kuba yorangura ayo mabanga yitoreza. Haba hasigaye rero yuko amategeko nayo agenda muri iyo nzira. Mubona nyene uko amategeko yubatse ubu, murabona ko mu mwaka uzabikunda ko ushobora kwitoza? Amategeko uko yubatse ubu, kwitoza ni ukwitoza. Mugabo ingorane dufise ngaha iwacu, umwe umwe wese aravyuka icyo ashinze kigaca kiba itegeko. None mubona mwo kwitoza biciye muhe nzira, tuve mu migani? Ico cyo kwitoza reka tukibikire isango twawe na sentare, kuko sentare niyamara guca urubanza nivyo bizoheza bigatomora ko ushobora kwitoza ndi uwigenga canke ko nitoza nk'umugambwe. Yego. Ego, murakoze cyane. Ubu ndabigiye ko kumbure no hava mvuga ivyo abantu badashobora gutegera. Reka turindire, ikiringo si kinini cyane. Ego, murakoze cyane. Murakoze nawe.